Ninh gorngv naaic gaax mbuo, ih hnoi meih siou mbiauh maaih mbu'ziex dauh? Gorngv daaih mbuox yie. Oc, hnangv nor dorngx laangh nyei, dorngx laangh nyei. Yiem yunh nduov nor, duqv guangc haic. Naaiv lorz duqv buangh maiv ziouc nor duqv buangh. Diuh gaax nduov mbuo gorngv mbuo houh sai fungx laangh gau oc. Faaux. Taux naaiv dauh aac, duqv naaiv jin se, nyutc naaiv douz. Sai oc, caux siou mbuo. Luangc ginx gaanv oc, naaiv yiem oc. Faaux caux siou mbuo. Luangc ginx gaanv oc, naaiv yiem oc. Caux naaiv oc, siou oc. Mbuo naaic luangc zeiz. Maaih ginx naaiv gaanv oc. Sai oc, nzoih aqv. Daaih gaanv sai maanc oc, feix naaiv laangh oc. Faix nzoih aqv. Daaih gaanv sai maanc oc, feix naaiv laangh oc. Diuh nzung ninh gorngv, mbuo wuov mienh, mbuo houh saeng haiz la'aax nyei doqc haic, haiz bingx laangh, lomh nzoih bingx laangh aqv. Haaix dauh duqv ginx yietc doqc saaix nor, gorngv yietc doqc haic. Caux siouv mbuox luangh aqv, ginx gaanv yiem naaic mbuo yie mbuox houh saeng nduov, bingx dangh yiem aqv, njiec daaih yiem njiec aqv. Mbuo nduov zuqc bingx dangh laangh nor, gorngv yuoqv haic, za'gong yuoqv haic. Mbuo gorngv diuh gouv gaax orqc. Wuov loz-hnoi mbuo m'jangc dorn houh saeng mingh nziaauc sieqv, mingh taux m'gux jorngh lomc mingh. M'gux jorngh ziouc, sieqv gorngv nzueic gau nor, ninh gorngv, haiz oix caux deix houh saeng faaux nzung nor, ninh die ninh maa gorngv maiv bun faaux lorqc. A'hitv deix nduov, nduov mbuo oix nyanc, oix hiaangv deix dorn nyanc. Deix dorn ziouc gorngv, la'sieqv baac gauh nzung hnamv daaih siev duqv bun ninh die ninh maa hiaangv nyanc nor, ninh gorngv baac nzung mbuox saeng, gorngv se, korv-lienh naaiv jueiv, daaih duqv cin naaiv se naaiv louv ih nouh jiu. Jiem yie cangx gaax hnangv nyaangc ngorc, tin njang mbeux maengx nzuonx yiem jiu. Naaiv ninh gorngv, nduov, korv-lienh gorngv mbuo deix fu'jueiv daaih duqv ndongc naaiv go. Ih muonz haiz baaux gauh nzung hnangv nyei nqox nor, njang ndau maaih daic nzuonx ndaangc yiem jiu aqv naaiv. Haiv deix dorn za'naaic biaux nzuonx ninh mbuo dorngx mi'aqv, za'naaic gu'jorngh jorngh gouv dorng naaic mi'aqv. Mv haiz jiex niaa. Gorngv diuh gauh oc, gorngv diuh jangx haiv gu'nor zorc diuh gouv gauh oc. Ih gorngv, Ninh maa mbuo yungz duqv i dauh dorn, yungz duqv dauh dorn dauh sieqv i mbuo fu'jueiv hnangv. Liuz dorc aeqv, hlo jienv hnangv nongc nqox mi'aqv, ninh nyei nauz aeqv, faix daaih hlo nyei hlo daaih haiz gorngv ninh dorc butv zoih. Ziouc caux jienv ba'ei zorng jienv mingh lorz ninh dorc nziaauc. Ninh dorc aeqv, zorqv nzoih jaang daaih. Ong aac, nzoih jaang nor mbuo ganh bun ninh jaang fiu oc naaic. Aeqv, wuov ndoih ndoqv mbuo ganh fiu oc. Diuh zaamv nor bun lingh jaang fiu aqv, diuh kuv mbuo ganh fiu naaic. Ninh dorc nauz hiuv duqv aqv, hitv hmuangx sieqv jiex gaav. Naaic houh saeng nor mbuo heuc baac nzung orqc, heuc cuotv daaih baac nzung, ninh nauz jiex gaav, baac nzung gaav. Ninh nauz jiex baac nzung gorngv ninh dorc aqv. Ninh dorc gaav, ninh nauz gaav. Yie zieqv zorqv saeng aac, yietv sorng nyei zeux aqv, jaa zieqv cuotv loz muonz ndoqv zoux aqv oc, gueix. Zieqv ziouc maiv ninh zingx yamv tingx fienx, diuh zaamv nzoih jaang baav janv fiu naaic. Wuov naaic ninh nauz niaa, haiz ninh dorc jiex cuotv daaih baac nzung daaih. Cin caa, maanc caa, lorngx jiem nyei. Taav zorngh qiex eix siaam, eix siaam zorngx janv naaiv yamv zorngh nyienh. Ninh nauz jiex gaav, ninh nauz jiex hemx ninh dorc. Dorc zieqv zinh nyanc yamv zieqv buv, diuh zaamv zorngh qiex baac ei, dongh yietv naaiv taam. Ninh dorc gaav, ninh nauz gaav, ninh maa mbuo yungz ninh daaih i muoz hnangv. Zorqv ninh dorc bungx ninh ganh nzuonx daaih. Ziex ziepc hnyangx yaac maiv haiz fienx. Mingh taux ninh dorc gorngv, diuh zaamv daaih jaang bun janx nyanc aqv. Ninh dorc gaav, cin dorngc aqv, maanc dorngc meih ganh dorngc. Ninh houc zuqv janx zuqv mienh, ninh gorngv eix siaam zorngh janx yamv zorngh nyienh. Hnangv nor gorngv, ninh nauz aengx baaux hemx ninh dorc, meih dorc, meih zanc mv zieqv buv, zorngh ba'ei yaac nyanc hopv fih hnangv nyei nor gorngv. Ninh dorng naaic yaac diuh gouv. Dauh dorc gorngv ninh hiuv haic, ninh suiv dorngx mbuo aengx gan jienv mangc gaax orqc. Jienv maaih ndiangx-gorngv maiv laangh deix. Ok, mi'aqv. Nzung kuv muangx naaic gorngv gouv zungv haiz jiex. Gouv kuv muangx gouv. Mbuo mingh nor muangx, jiex ndau bung. Muangx duqv nzauh hoz. Baaux jienv nzung mingh ninh baeqc jienv nyei orqc, naaic maiv dorngx laangh loh naaic. Maiv dauh dorc jiex haiz mi'aqv. Yiem dorc ganh gorngv loh. Naaiv gengh buatc jiex nor lorh haic loh. Jaav jienv mbiauh. Yie naaiv ndeic buangh zuqc dorc jaav jienv mbiauh. Dorc japv nor, dorc hinv daaih japv, daaih japv njiec maengx oc. Dorc japv njiec maengx, yie mangc amx daaih njang aqv. O, m'deix naaiv. O, hnangv nor maah. Huv ziouv aac, yiem buix aac, zueiz yaam zien aac, kuv louh nyinh. Yietc jouv maiv zanc fiev mauv jeiv. Kuv suiv aac, kuv dangh liouc aac, nzoih liouc nyei yiem mauv kuv louh fiem taaih doix duqv njiec nouh youh. Mv diuh nzung nyei waac ninh gorngv mbuox zeiv-fun, wuov kuv diuv naaic yietc zaanv maiv hopv nzengc. Kuv waac naaic yietc joux jangx jienv hnyouv. Wuov, kuv wuom maaih oix zuqc juangc jienv hopv. Wuom-kuv mbuo naaic zuqc wuov mbuo nyei kuv hnyouv mbuo cai doix duqv njien-youh aqv naaic. Mbuo i hmuangv duqv njien-youh aqv naaic, oix zuqc i hmuangv dorng jaa guov, zoux mienh seix mbuo zuqc dongh fiem dongh eix hnangv nor. Dorngv nyei oc, diuh. Dorngv mi'aqv. Mbuo i dauh maaih hnyouv nyei, domh mienh bun mbuo longc. ສຸດທ້າຍ daaih ziangx, o, naaiv norm dorngx laangh nyei, dorngx laangh nyei. Mbuo hnangv nor nor mbuo haiz duqv jangx hnangv bae nor mbuo gorngv mbuox ninh. Mv zuqc bae la'doix, mv zuqc bae. Mbuo gorngv, gorngv mbuox, yie gorngv diuh mangc gaax maaih hnangv nor, yie haiz duqv kitv haic. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo gorngv nduov, mbuo mienh aac, lorz buatc nyei hungh hec gan, hungh hec nyei guangc haiz hungh hec nor. O, yaac sutv loh. Se nor, cen aac, nzuonx hnyangx aac, jiex zingh aac, nzoih maaiz. Ei, leiz zingh hnangv tov ndongc leiz tin. Laih liuz aac, zingh youh aac, nzauh faanx zien nor, ndongc hnangv buangh cuiv aac, sin zoux wuov naaic faanx oc. Leiz liuz zingh youh nzauh gau. Aengx wuov ndongc ndau leiz lungh wuov, nzauh daaih ndongc ndau wuov nziaaux buonc ndiangx-dueiv dongz wuov naaiv ninh gorngv. Gorngv duqv yaac zuqc dorc. Yaac gengh ziangh hoc longx daaih naaiv ndeic buangh zuqc dorc, mbuo nzung kungx muangx gorx. Naaiv nzuonx naaiv yietc liuz jangx loh. Buangh joux mbuo nyei Iu-Mienh gu'nguaaz fun gu'nguaaz faqv gaax. Cen o, cen aac, buangh jiex naaiv, lunx nyanc aac, zoih seix nyei zaangc o, daaih biuv nyanc aac, nyanc nzoih hiuv o, beiv o. Kuv ninh aac, yiem yunh aac, youz tauv nyei orn nor, kuv nyunc za'ziangx aac, jiu fuqv guei wuov o, jaax dangh sienh aac, ninh zingh nyanc aac, kuv sorng nyei puix o, kuv loz yunh weic se duqv njanc o, youz. Mouz zaiv aac, zingh nyanc aac, ziangh liemh zoux nqoi kuaah jiex zaiv mienh jaax o, duangh diuh nzung gorngv buangh joux mienh lunx mienh. Gorngv wuov buangh zuqc kuv auv-nqox, gorngv ninh longc jienv butv zoih duqv njien-youh, gorngv wuov ninh dongh hnyouv naaic. Mbuo zoux cing-jaa mv baac daaih maaih nyei laac, buangh ninh mbuo nyei, mv baac mbuo aengx buang deix mienh lunx mienh nyei lungh ndiev naaiv hnamv. Mbuo zungv se eix douh zuotc nyungc. Dorng mi'aqv orqc, diuh. Diuh dorng mi'aqv. Naaiv hoc laangh gorx. Naaiv mienh muoz, naaiv hoc laangh gorx caux dauh doic naaiv ndeic ninh buangh zuqc ninh baamz mienh nzung, mbuo caux wuov dauh nziaauc gorx, buangh zuqc tiux faaux naaiv caux ninh naaiv. Wuov ninh baaux nzung yiem nyungc dorngx gengh zien hnangv, loz-hnoi muangx duqv nzauh gorx, ninh baaux jienv nzung mingh ninh aengx baeqc jienv mingh orqc. Laengz zingh dorc camv. Daaih mangc gaax dorc hnamv duqv haaix nyungc diuh nzung mbuo aengx aamx jienv mingh, ninh aengx baaux jienv mingh oc. Yie aamx daaih naaiv ndeic mangc gaax, yie mbuo i dauh nduov gox gaeqc daaih buangh zuqc doic naaiv. Baaux nzung mangc gaax, mangc duqv nzauh gorx, mangc jiex zorng jiex horngz mienh muoz mangc gaax naaiv. Ov, naaiv gengh mangc gaax wuov, mangc gaax huaav mbong gengh se jiex zorng jiex horngz. Mbuo mv hiuv duqv zeiz wuov dauh jiex nzipv daaih maaih yangh japv, maaih japv yiem horpc nyei orqc. Yie mv haih nzipv mangc za'gengh haih gaav buoz. Baac diuh mbuo baac diuh nduov liangx faan cuotv se muonc jiemv gaax oc. Ok, haaix nyungc diuh da'faanh dorc baac hnangv. Mbuo gaav naaic gaax liangx faan cuotv se muonc jiemv naaic, mbuo gaav naaic gaax meih. Yie naaiv ndeic maaih mbu'ziex dauh naaic. Ok. Yie gorngv maaih mbu'ziex dauh mbuox gaax yie, yie oix hiuv naaic. Yie haih gorngv hnangv haih cen, yie baaux dauh jienv meih nor. Haiz nyei, haih baaux dauh nyei. Diuh njaaux maah. Yie baaux liuz aeqv, naaic mbuo maaih dauh baaux maaih dauh jaauv aqv. Maaih mienh dau ni, liangx faan cuotv se muonc jiemv naaic, ninh maaih mienh dau jienv mbuo naaiv yaac nyei. Aa, dau gorngv yaac faan cuotv yaac saaiv muonc ni dau daaih hnangv gorngv ni. Mbuo ganh dau yaac haih dau mbuo ganh. Liangx naaic, faam maah, ceux naaic wuonc naaiv zeiz. Maaih se naaic muonc nor. Jamv oix muonc jiem siou, wuov ziex gorx, naaic nyienx aac. Faaux muonc jiem siou, wuov ziex gorx, naaic nyienx oix. Muonc naaic jiem mouh, za'siou naaic wuov zeiz. Maaih ziex naaic gorx, biuv oix koi, daaih bin mbuo maiv zinx nor, miuc, naaic daan oix. Faaux muonc jiem siou, wuov, koi aqv, daaih bin mbuo maiv zinx nor, miuc, naaic daan nor. Ninh gorngv naaic gaax mbuo, ih hnoi meih siou mbiauh maaih mbu'ziex dauh, gorngv daaih mbuox yie, yie oix hiuv, maaih mbu'ziex dauh mienh, diuh nzung naaiv nor baeqc. Hello, mienh muoz, laengz zingh bieqc daaih mangc oc. Tov zuiz oc, ndau benx zuqc ndau wuov yie daaih, ndau wuov dorc nyei waac ndo haic, maaih deix gorngv daaih yie daaih mv hiuv, la'guaih baeqc tin deic nyei, zuqc deix mv zuqc deix se tov zuiz. Gorngv haaix dauh hiuv duqv mbiaangc wuov deix se tov daaih mborqv mbuox deix mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv se daaux daaih yaac ndaauv aqv. Dongh yietc zungv zoux daaih gapv jienv zoux yietc nqaang nor yaac ba'laqc ndaauv jiex ndaangc mingh. Yie se part 2 se dingh njiec mbuo naaiv oc. Jiex hnoi mbuo daaih mangc part 3 dorh jienv mingh. Mangc gaax haaix dauh dongh wuov da'hnangv yie nor muangx mienh nzung mv bieqc hnyouv deix se Laengz zingh bieqc daaih mangc naaiv view oc. View se nzueic nyei, yie buatc naaiv haaix yie mv baac buatc view nzueic nyei, yie mv baac daaih mv bieqc hnyouv orqc. Dongh wuov baaux nzung deix la'guaih baeqc hnangv, zuqc mv zuqc mv hiuv bei. Se hnangv nor laengz zingh camv oc. Ih jaax hnoi mbuo daaih mangc jiex dorc ภาค 3 jiex daaih corc dorngx aqv. Laengz zingh camv oc mienh muoz, bye bye.